batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó gurufol báiyain? Bála asó buli acá gorí, bála táibolla dua gorí, Allaye beggúnore cánti rakók. Aijja kessú hotá hoibálla aiccí de, sóti egan lamba óileyo, onora fúniyore, zikká zikká nocor gorá foré, íkka íkka nocor goríba buli acá gorí. Kessú de asé de gurutto hóbor loiyaré, guruttopurno hotá loiyaré aiccí. Onorattú hotágin fúniyore zorurot lagilé hotá hínor mazé zodi se onorár faida lottor dóile onorá hotágin nocor goríba buli acá gorí. Toi hotá honnán loiyaré cúru goríyum hoilé, foila cúrur mazé ziyán niki Amerikattú, Okoruddinor bái Riyasuddin Bangladecór mazé aiyóre kessú gorib gondar fucá no diyóre giyé buli hoór. Baade tará aiccé dé kiyólla, híyan de asé dé, honó duniyair maincé, honó midiyare no zane fán gorí goille, goiliyóre tará zaá ducmoni goríbolla aiccé, zaá hóraf goríbolla aiccé, híyan bála bura tará Allar hañsé tará zuab dibou. Kiyá baade kessú gorib maincór fucá no di giyé hoódde híyan bicí afsús lager. Toi endilla ham de asé dé noónsa, Ruáingar bonnamó bonnam, baade laásottú gorib manúic agat háiye. Toi endilla ham yián noónsa. Toi yián ói faijjé dé kiyólla? Toi Bangladecór kessú midiyar ókkole ehón de asé dé, hoóde Riyasuddin Bangladecór mazé góille keéngorí, Bangladecór hókumote zane né, no zane né, hoóde íte góille keéngorí, hoóde ar eén ottór mazé góille gái, ze ottór mazé hoóde Mog bagi ókkole, Mog terrorist ókkole bicí lorasora gorér Bangladecór mazé. Hé ottór mazé te keéngorí gólilo. Kiyá baade zibá niki hoóde Ruáingar uggúa zimmadar asé, Ruáingar uggúa matá asé, híba gereftar óiye dé ottór mazé, baade Moge de asé dé, ehón añárar Kofsá Bazar elakar mazé bekkúlla, lorasora gorér dé ottór mazé, keéngorí hoóde Riyasuddin gólilo sur goríyore. Hoóde añárar Bangladecór hókumote zane né no zane, yián hoóde hókumote zane, hoói fare, añára hoóde hoói no fari. Keéngorí gólilo? Hoóde góille dé, hoóde eçé íba eggúa manúic dahái diyé, manúic endilla endilla hoóde duwá tinnúa manúic asé, rifuzir mazé hoóde ítara baade Riyasuddinor fokke de asé dé manúic ókkolore banai ítara beton dóra ham gorér. Te hé ottór mazé ítara góli failló keéngorí? Añárar hókumote no holla zane né naki no zane, yián añárar hókumote zane. Hoóde añára to yián no buzír. Toi góli faijjé dé kiyólla? Amerika zettór mazé ehón furafuri loráir mazé bekkúlattú hári zargói. Endilla eggúa supar pawar ola dec, Raciya de Amerika, fura duniyaittú ítara hári zargói. Mukabela zeçé gorér, héçe ítara forazito ór. Baade Turkiya mumikká óze. Toi hé ottór mazé Amerika iye de asé dé, ehón gubon bábe kessú ham goittó saádde, keéngorí guboniyo de asé dé, duniyaiye no zane fán gorí, muúmen ókkolore agat goijjón dé, muúmen ókkol hótom goijjón dé, muúmen ókkolore zodi hótom gorí faridde óile, ar duniyair mazé bínno zati, bínno manúic ziín asé, iínore de asé dé añárattú estemal goitté honó ekkán ocúbida no óibo. Honó ekkán, honó mikkáttú ocúbida no óibo, zodi se añára muúmenore hótom gorí faridde óile. E muúmenore hótom goríballa bóli Riyasuddinore dóijje Ruáingar torfóttu, keéngorí ARSA Salvation Armyre hótom gorí faribó dé. Mog bagire átot loiyóre ARSA Salvation Armyre keéngorí hótom gorí faribó dé, e Riyasuddinore dóijje. Te Allaye Kuranor mazé hoódde Sura Bakarar mazé ho lombor ayat, añáttu kéyal nái. Allaye hoódde Kuranor mazé, "وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون." Hoódde hodún manúic endilla asé, hoódde tarár holófor mazé zettór mazé tala mara za. Kiyólla mara za dé? Tará hoódde zettór mazé hoódde, بكفرهم, tará kufuri alamotot ham ókkol goré. Kaferor rastar mazé ham ókkol goré. Bínno bínno rasta ókkol toiyar goré. Bínno bínno ham ókkol goré. Híyanolla bóli tarár kolófor mazé hoóde tala tala fori zagói. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله. Tarár uore tala fori zagói. Tala mari diya za. بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. Hóde héndilla manúic, hóde bínno bínno rastar mazé sole de manúic ókkol, Allar rastattú bair óiyore hóde bínno bínno rastar mazé, bínno bínno rasta toiyar gore de manúic ín, hóde bicí hom manúic hóde ما يؤمنون. Tará hóde iman ané. Imani rastar mazé bicí hom estemal ó. Tará imani rastar mazé estemal no. Te iín óiye de, e Riyasuddin tará óiye de, kolofor mazé tala mari di félaiye Allaye. Tala fori giyé, tará bínno bínno rasta ókkol tuwaite tuwaite bínno rastar mazé fori giyé goi, tará de asé de ar imani rastar mazé nái. Te Amerika yó de asé de bínno fóñte de asé de bínno bínno rasta ókkol loi tará super power boinné de yíanolla buli bínno rasta yían bade ar kessú no deké. Tará sóiyi rastar mazé kafer óile kafer, Allaye fosón gore. Zodi se sóiyi rastar mazé bil adel, sóiyi bisar, sóiyi nezam mota sole de kafer óile osubida nái. Allaye taráre hókumotor mazé raké, taráre átor mazé zimmadari de, taráre átor mazé zimmadari raké. Kafer ar de mumen, yían Allaye, Allar muúntu forok goribo de. Montor duniyair mazé zodi se sóiyi rastar mazé estemal ódde óile, tará átor mazé Allaye kemota di raké. Tará átor mazé zodi se decór pablik ókkole cánti fadde óile, decór pablik ókkole zodi se ocánti no foredde óile, tará zodi se amanot tái faredde óile, decór sompotti amanot tádde óile, bil adel, adalot kaim tádde óile, sóiyi adalot kaim tádde óile, Allaye tará hókumotot raké. Toi yá Amerika zettór mazé sóiyi rastattú niyoliyóre zettór mazé bínno rastar mazé estemal óibolla kucíc gorér, Allaye taráttu super power hári loi zaibólla buli bínno rasta ókkol toiyar gorí diyé. Te Allaye sóiyi rasta toiyar gorí diyé, Amerika yá bínno bínno rasta ókkol tuwaiyóre baade mumen hótom goríbolla saádde. E Riyasuddin aiccé de, cerof de asé de añárar amire muhtoromor jomat zibá asé, atiyar dóri jomat asé, ibáre hótom goríbolla. Mog loiyaré mocora gorí, rifuzir manúic ín ettefak gorí, ettefak gorí rifuzi ín óre de ettefak gorí fare. Te hétolla híte bínno fon loiyaré, bínno mocora loiyaré aiccé de, cerof ekkán tar oizo óiye de, atiyar dóijje de, Rohingya Salvation Army ziín asé, iínoré hótom gorón. Iínoré hótom goríbolla buli íte aiccé, Allaye suzuk no de. Toi yián ekkán Rohingyar báiggo, Rohingyar báiggo óile ki óibo? Montor Rohingya de asé de mustakbelor mazé foóñsi no faribó. Zetodin foijjonto Rohingyar bútottu uggúa sóiyi buzé de manúic uçí no fare. Rohingyar bútore átiyar dóri accíl, ehóno asé. 9 October lóti aijjar tarík foijjonto átiyar dóri aijjó foijjonto murár bútore asé. Híya baade Rohingya de asé de 9 bosóror bútore honó ekkán faisala nizor mustakbel aní no fare. Kiyá? Híyan forottú hoiyúm. Toi ehón yián ekkán Rohingyar báiggo, Riyasuddin cokal ói no fare. Toi yá baade ekkán Bangladecór, onora de asé de Bangladecór hotá hoóir, yián añára buzibálla buli hoóidde. Añára Rohingya ókkole buzibálla buli Bangladecór mesal diyaré hoó foredde. Kiyólla? Zibá Awami Lig 15 bosór hókumot accíl, Awami Lige de asé de BNP ar de Jamat, baade alemulla ókkolore, ziín sóiyi alem ókkol accíl, ulama ókkol accíl, itaráre gom maincór de asé de zobinor mazé cúndor gorí gúm zaito no de. Bicí manúic fáñci di félaiye, bicí manúic obohoron gorí félaiye, bicí manúic kún goijjé, bicí manúic ziyólot diyé, baade Ainagór buli hoiyóre héçe loi zai kotol goijjé. Te hítara beggín gorí baade tará hám mariyóre lesot foran no laikké hodúa, hám mariyóre ítara lesot foran laikké. Tará maribálla saiyé de bicí Háledare. Háledare bínno fóñt toiyar goríyóre mari no fare. Kiyólla Háleda íba maiyafua óile ki óibo? Íbar foroda ekkíni gorí, sul tul muk tuk de asé de foroda no goríle ki óibo? Maiyafua cóitto. Forodalla buli Allaye íbare za Allaye maf dile fare, yíanolla Allaye íbare sáza dile fare, montor maiyafua amanot maiyafua. Maiyafua amanot, kíyanot goródde maiyafua no. Maiyafua amol asé, but Bos ekka dade asé de, córiyote zeddúr forda goittó hoiyé, hé fordattú ekkinir íba, ekkena gorí nages asé de, sul tul diyaré ziyán asé yían ire, yían Allaye goríbo, yían Allaye ziyán goré, yían bálailla goré, yían Allah behétor zane. Toi hám mariyóre Awami Lige lesot fora raikké. Toi íbaré binno fot toiyar goríyóre mariyó no fare. Ítara tháijje de íbaré de asé de hosto dile bos ói giyé goi, 70 bosór ói giyé goi. Toi 70or baáre giyé bálla. Toi íbaré tohón binno fot toiyar goríyóre ekkena hosúrile mari no farir. Toi íbaré de asé de oinno dhoilla goillé, íbaré zodi se kessú jisimoré agat goillé, íbaré hosto dile, íba ferecanor zoriya mori zaiboi. Héen goríyóre íbaré ziyól tiyól baade ordar goríyóre ziyól tiyól háçaiyé. Baade ítara asóle mori zaiboi buli tháijje. Allaye zaré no mare, duniyair insane taré mari no fare. Allaye basai raikké. Toi besir de asé de 5-6 bosór ziyól háçiyóre baade beci biyaram ogaira íbattú jisimor mazé óil, zettór mazé íbar ekkán báiggo, Rohingya Salvation Armyr zimmadar zibá accíl, Moloi Mustak sáb adde, añára Abu Ammar Jununi, tañr báiggo, tarár báiggo adde, e hálotor báiggo loiyóre Bangladec azad óiye. Azad óiyore ontorborti sorkar aiccé. Ontorborti sorkar aiyóre Daktor Muhammod Yunus Nobel faiya uggúa manúic, íbar de asé zimmadari óiye, upodeshta óiye. Ói baade yó tañí kessú gorí no fare. Kiyá? Héçe de asé de hóraf manúic goli roiyé de tolla. Honó ekkán bála mani insánor cúsuda, insánor rasta toiyar gorí no farer. Daktor Muhammod Yunus ezzon ói giyé de tolla. Uitará beggún binno binno rasta loiyaré estemal ó de tolla buli íba gorí no farer. Gorí no faranor fore ala zettór mazé notun bábe azad óiye, azad ói baade e Háleda Ziya de asé de London sikitsa goitté giyé, upojukto sikitsa goitté giyé, Allaye gom goijjé. Gom gorí íba Londonottú firi aiyóre baade Bangladecor foristiti ehón ar dhoil ói giyé. Bangladecor mazé age zibá niki ítara 25 Agostor mazé 5 tarikká zibá dec azad goijjé, binno binno manúic beggún ettefak óiyore deccánoré Awami Lig mukto goijjé, Hasinattú deccán adai goijjé, adai gorí baade óde óde tará binno rasta dóri giyé goi. Dolbazi adde firgabazi ói giyé goi. Adde asé Daktor Muhammod Yunuse honó mikká rasta no fawon ói giyé. Te íba tiki táibar zé kiyólla, ontorjatik sapotar asé buli héne tiki táibar zé, montor íbattú dec háli loi no fare. Hénottú mazé Háleda aiyóre goillé goi. Ehón Háleda zettór mazé decór mazé dhúikke mottor, decór mazé zettór mazé dakél ói faijje, hétukkunor mazé manúic binno binno ziín rasta ókkol toiyar goijjíl, binno binno rasta sári beggún abbar ettefakot a cúru óiye. Kiyólla, kiyór átot hó, kiyór átot zo. Te Háledar átor mazé zo asé de kiyólla, híbar bútore aman asé. Maiyafua íba misá hotá no hoó. Maiyafua íba gorib gondar sompottire lutfat no goré. Decór sompottire bekar hóssa no goré. Híba de asé de dui tin bar de asé de dui tin taram de asé de hókumotot táiyore aijjó ekkán de asé de nizor gór foijjonto banai no fare. E Tarek Ziya engori durniti goijjé hoódde, Tarek Ziyar biçi biccór mazé céra ek lombor dhaktor uggúa. 53nan decór mazé híba de asé de miticinor mazé céra dhaktor boinné de héndilla uggúa dhaktor tái baade yó, íba dhaktori sóori yó goré, híya baade yó aijjó Tarek Ziyattú ekkán gór nai nizosso. Ziyán bafe de asé de zurai diyé gór híyan baade aijjó ítara ekkán Dhakar mazé ekkán felat goli no fare. Ekkán felat loi no fare. Héndilla aman asé. Híbar bútore aman asé de hétolla buli híbar cokól zen óibou goi, híbar jisim zen óibou goi, híbar bútore Allaye hoiyé de héndilla amanot asé. Amanot asé de kiyólla, imandaror bútore Allaye amanot raké buli hoiyé. Te híba imandar de yián buzá zar. Ehón Bangladecór mazé aiyóre ziín niki binno binno manúic ókkol accíl, hóraf goijjíl de manúic ókkol accíl, iín dhoóñr dhoóñr manúic ókkol ehón decóttu dáiballa kucíc gorér. Zibá niki Awami Ligor president Abdul Hamid 10 bosór presidenti goijjé. Ibá etodin foijjonto accíl. Háleda zettót goillé, ze honó kucóle de asé de foribar loiyóre dáiye goi. Narayanganjot de asé de, zibá niki IDP MP, giya, ki buli hoó, miyur accíl, híbaré gereftar goijjé. Haleda Honor zoriya gereftar goijjé. Toi binno ziín hóraf manúic accíl, ín zettór gereftar ówa cúru goijjé, President Abdul Hamid ottu dai, ó mare ya háf, bicóddo háf goillé goi. Toi héndilla añárar bútore zodi se héndilla gom manúic no táke de óile, giyan buddí ola, mocora doinna, giyan buddí di ham goróinna, moidanor mazé lorasora goróinna, baade dec ókkol loi duñroinna manúic zodi se añára Ruáingar bútottu uggúa manúic no uçé de óile, añára 1000 bosór lorai gorí añára mustakbolor mazé foóñsi no faijjum. Kiyólla? So, añára Ruáingar bútore kessú midiyar ókkol asé de, inor hotá do añára ek hotá gollot. Hédin na zettót India loi ar he Pakistan loi lorai baijjé, hé ottór mazé añárar mastor Abul Kasim báiye hoódde Pakistane zibá lorai gorér, hoódde ibá kiyór zoriya gorér de, hontú aiccé de, hoódde yián zani baijjé, ki zainné de, hon óibo ibá? Hoódde ziyán naki hoódde Pakistane lorai gorér, yián hoódde añárálla bicí lussanit fori giyé goi. Añára Ruáingalla bicí lussanit fori zaiyum boi, añárálla bicí hoódde hóraf óiye mabela yián. Toi tuáñra Ruáingalla hóraf ór buli, toi Pakistane Indiyar loi ar mukabela no goríbo né, ítara deccán Indiyare ende diba laibo né? Pakistan loi mukabela goijjé de Hasinar mocora loi. Kiyá? Indiya óiye de soyong somponno. Indiyattu háiddo goráliar obáb nái. Ítarattu fucá horilé obáb nái. Pakistan konjus mikkama, konjuri mikkama. Ítara de asé de háiddo goráliar goribi hálotot. Kiyá? Ehón Pakistan loi ar fura duniyar ziín hodún dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, ítara tejarot hom goré, ítara suzuk subida hom de. Bana Cinaye goré, baade kintu Saudi Arobe goré, baade Turkiye goré, baade Raciya dhakor ziran. Pakistan loi ar bála no. Kiyá? Pakistane Raciyattu ziín dec siri óiye, Pakistane saájjo goijjé. Hétolla Raciyaye honódin Pakistanore bála no bacé. Montor Pakistanore durbol goríballa buli Indiyare ziín lorair sá saman ókkol diyé, Pakistane zaiyóre lorair sá saman hín fáiyar goríbar agottú ekkuare dóngco gorí diyé. Kiyór zoriya baijjé? Turkiyar zoriya baijjé. Turkiyeye elektronik fáiyar diyé, baade dron diyé, baade hín de asé saruk diyé, hín keéngorí maribó. Cinaye biman diyé, Cinaye saruk diyé. Baade Indiya bicí dhoóñr foraziti óiye. Baade ehón Raciya Ukreinottú yó alga ói aní abar de kiyólla, serot Turkiyar samanor zoriya. Becó no de, hom hom de, baade hínor zoriya Ukreiniya thiki tái faijjé. Te hétolla Allaye mumin loiyaré ham goré de. Te Indiya loiyaré, Pakistan loiyaré maramari ódde yíanot tuñí mul dóra no zani baade, tuñí de asé de, e Ruáingalla luksan óibo de yían dekí ódde óile tuáñre Allaye ki giyan buddí diyé yían tuñí hoi faro, baade yían tuñí zano. Añára Ruáinga beggún loi yían to hoddin guccá ói gil goi. Añí bicí maincóttu de asé de, Pakistane goijjé de yían gom no goré, bála no goré, baade héen teen hoil de, hoiyé de bicí maincóttu fúinni. Añár nizor loi de torkatorki diyé, kiyá? Indiyaye añáráre saf aró bicí dibo de tolla. Te Indiyaye añáráre saf der buli Pakistane Indiyare deccán lagai dibo, ita mane. Te ya alhamdulillah, Pakistan ot de óiye. Indiyattu baiddo óiye. Saudi Arob or de Amerikar fot dóijje goi. Hoó de tuáñra honólla gorí giya loraigán bondo goró, ceasefire goró. Ceasefire no goille añár dec no basibo. Te Amerikar ar de Saudi Arobor fot dóri honólla lorai bondo goijje. Te hé durottu zodi se Ruáingar bútottu uggúa endilla manúic no niyol dóile, zobinor mazé duñra-duñri goríyore, har hañsé zaiyóre ki adai gorí faijjum de, haré ki buzá foribó de, iín endilla uggúa zodi se manúic no uçé dóile, añí gurúfor hotá fúnir, midiyar hotá fúnir, Ruáingar alemor hotá fúnir, Ruáingar jenerel cíkka asé de iínor hotá fúnir, beggúnor hotá fúnir. E hotá iínor zoriya Ruáingar bútottu uggúa manúic, 9 October ottú e foijjonto, aijjar tarík foijjonto uggúa manúic añí endilla lon no faidé, Ruáingar mustakbolor mazé foóñsi faribó de, héndilla notija honó uggúa manúcor zubanor mazé nái, honó uggúa manúcor eradar mazé nái, honó uggúa manúcor kíyalor mazé nái, honó uggúa manúcor dilor mazé nái, honó uggúa manúcottu héndilla pawar nái. Bos, WhatsApp or mazé guzorir, baade hotábattári hoóir, baade gollot gorir, baade lorai gorir, lorai gorir. Endillar mazé Añára zodi aró 1000 bosór larái goillé añára añárar hók añára loi no faijjum. Zodi se añí ziyán buzír, híyan honó, onoráre honó añí bana giyan, híyan tottó asé de niki híyan no hoiyó. E bana tui buzós de, montor añí ziyán buzír yián loiyaré, añí kessú lorasora goittám. Ze niyamottín Allaye añáre foila cúrur mazé dil, hé niyamottín zodi añár átor mazé tákito, añár beçi fuain añí eddúror mazé iri añár fuain suain Allaré gosái diyóre, Abu Ammar gosái di, añáttu zeçé zeçé za foré, héçe héçe zaitam añí. Añí zodi hotábattí no zanileyó, buga hotá diyóre buzáitam. Buga hotá di buzáitam. Kessú Kuranor ayat pec goríyore buga hotá di buzáitam. Añí dekír. Añár nizor giyan buddí, añár suke, añí añár nizor suke dekír, añár nizor dilor mazé ere dóri de, hon hon decór mazé zaiyóre keén keén goillé e rasta iín bondo óibo de, ze rasta sur gorí goríyore guboniyo báfe añáráre agat gorér. Añárar manúic ín baijja mari féler, baade añára ham gorí no farir, baade Ruáingga añárattú estemal gorá foredde zaga mazé Moge estemal gorér. Rasta iín zetodin bondo no, etodin Ruáingga ókkole maramari gorí faribó de, montor ham no óibo. Ham honodin no óibo. Mustakbal mazé foóñsi no faijjum. Kiyólla Allaye saádde héndilla ham añára no gorí de etolla. Allar nobiye goijjíl de ham ín añára no gorí de etolla. Añára sórasóri furafuri Allaye saádde héndilla muúmeno boni no fari. Allaye añáralla nize eccéno lamiyóre añáráre dec loi dibálla héndilla muúmeno boni no fari. Ar duniyar zobinor mazé lorasora goríyore hoçé za foredde, hoçé za no foredde, yiáno rasta nize baze toiyar gorí no fari. Ala furafuri Allah olaye no óile, furafuri duniyar honó ekkán no buzile, bana añára gurufór mazé zodi se hotábattí hoói táidde óile, bana zodi se héndilla WhatsApp-ot baade YouTube-or mazé hotábattí hoói táidde óile, lekáfora nizor ziba ziyót asé yíantu lekáfora gorí gorí táidde óile, te añára bana ar zonor hosúr gán baade añára añárar bálai gán lon no faiyum. Añára zodi se zobinor mazé hoçé hoçé za foredde, hoçé hoçé za no foredde, halloi dolowa foredde, yiánor cúzuk zodi se honó uggúa maincé goittó buli, toi baade añára manúic ínoré bála de bura hoi faittám de. Cinaré añára hóraf hoi faittám, cinar hañsé zai faittám buli. Turkiyaré añára hañsé aní faittám, zodi se añára nize zaiyóre dol hoi faittám buli, hotábattí buzái faittám buli. Pakistanor hañsé añára nize zaiyóre hotábattí hoi faittám, Pakistanoré hañsé ne dure añára buzái faittám, baade mafi faittám. Bangladecóre añára nize dol óiyore zodi se nize baze hotábattí hoi faittám, Bangladecór hóraf adde bála añára buzi faittám. Añára Amerikar loiyaré hotábattí hoi faittám, Amerika añárálla hóraf gorér né gom gorér, yián añára nizeré nize buzi faittám. Raciyar loiyaré añára dol ói faittám, añára Raciya añárálla hóraf né naki gom, añí hóraf hoiyum né gom hoiyum, añára yián mani loi faittám. Añára honó uggúa manúic loiyaré dola no ói, honó uggúa manúic loiyaré dol óiballa kucíc no gorí, añára bana de asé de Bangladecór bonnai goijjúm, Cinar bonnai goijjúm, Amerikar bonnai goijjúm. Yián bála no. Yián de tarár huñza nizor hañdar uore tulón. Añára to honíkalla zuhazuk no gorír. Añára honíkalla zuhazuk no gorír to. Montor zibár bútore demak hín asé, Allaye íbaré durbol gorí raikké. Te añáttu zodi se eddúror mazé Allaye niyamot dil de, hé niyamot tin táito de, beggúlun añí Allar rastar mazé hóssa goittám de, añí añáttu sompotti giyé de, ín honó oboido rastar mazé uggúa thiañ hóssa no gorí añí. Honó na honódin zuwa kélaiyí, honódin na gór london goijjí, na gór baindí, na honó mikká bíça barí kinní, na honó mikká kessú kinní. Zaá gorá foijjé, taá Allah razi óde ham goijjí, ar kessú lussán óiye, kessú ducmona ducmoni goríyore, kobilor maiddóme de asé kessú lussán óiye. Hé lussán gín noóito buli, añí bíça baindóre rakí, hoçé hoçé za foredde ikká añí duñittám. Duñribar cúzuk nái. Allaye cúzuk yián añáre no raké. Añáttu nái. Hín de asé de beci cúzuk lage. Beci de asé sáijjo lage, beci niyamot lage. Ham hín añára lamite. Te hé niyamot añár átor mazé nái. Añí manúic kéna foijjé óileyo, maincé añáre no sinileyó, añí toó áñçi saitám. Allaye, Allar Kuranor zettót buzí faijjí, Allaye de asé de kessú no saá, Allaye hamoré saá de, amoloré saá de, amanotoré saá de. Te hín zettót mazé nái, yián ekká de asé de añára, añár durbáiggo óriya. Te dua goró, añárar bútore uggúa héndilla manúic uçíballa. Ziíne gubon ham gorér, gubon ham yían keéngorí bondó goijjum dé. Ziíne cogól ói no farer, ziíne gollot gorér, gollot yíanoré añára keéngorí sóiyi rastar mazé aiccúm dé. Endilla eggúa manúic añáráttu uçíbolla bóli onorá dua goró. Dua gorónor zoriya Allaye dua kobul gorédde óile, incálla añáráre sóiyi rastar mazé tuli dibó. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.